hari ibihengeri byo bari biri mu buzima bwawe, ukabona ibihengeri mu bantu, ukabona ibihengeri mu rugo rwawe, ukabona ibihengeri mu kazi, ukabona ibihengeri, ukabona ibihengeri, ukabona ibihengeri. Oh haleluya, dufite ibyizigiro, dufite Yesu asubira kandi akubaka umuntu. Nzozibira. Shalom, amahoro ya Kristo Yesu aganze imitima yanyu. Turabahaye ikaze mu kiganiro cya CANAAN TV. Muri kumwe na Evangeliste Ndayishimiye Patrick. Ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kristo buganze imitima yanyu. Reka dusenge. Turagukunda Yesu, turagushimira ubuntu butangaje watugiriye kutwaronsa agakiza ku buntu. Turagushimiye Mana, twabyutse neza, icubera kibicawe. Iki gitondo Mwami, igitondo kidasanzwe, igitondo cy'umugisha, igitondo twiteze kumubona kwira neza kwawe. Ganiriza imitima yacu, Mwemu wawe mwiza aza ayobora intambuko zacu, aganiriza imitima yacu Mwami. Turaguhaye ikaze, vugana natwe, icubahiro n'amashimwe bugarukire mu izina rya Yesu Mwami wacu, amen. Dusangira ijambo ryanditse mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa 15 umurongo 16, 15 umurongo wa 16, ibyakozwe n'intumwa. Ngo hanyuma y'ibyo nzogaruka nongere nubake urusago rwa Dawidi rwatemze. Haleluya. Nongere nsanasane ahashize hago, ndaruhagarike. Amen. Reka ndagusengera, ndakwifuriza rino jambo. Umwami Yesu asubira kubake. Haleluya. Umwami asubira kubake. Akubake mu mwemu, akubake mu mubiri. Umwami asubira kubake. Haleluya. Usubire kandi wubakike. Oh, sifa kwa Yesu Masiya. Aha aravuze ngo iri jambo, avuze ijambo ryiza cyane, ngo hanyuma y'ibyo nzogaruka. Haleluya. Nzogaruka. Hanyuma y'ibyo nzogaruka. Urashobora kuba waraciye mu bibazo bitandukanye, urashobora kuba intege zarashize mu buzima bwawe, mu mwemu yawe, mu mubiri wawe, ariko hari ibyizigiro. Hanyuma y'ibyo Umwami Yesu aragarutse, ari nyuma y'ijambo ryiwe kugira ngo asure kandi akuvyose. Haleluya. Nongere nubaka urusago rwa Dawidi rwatemze. Urashobora kuba ubuzima bwawe bwaratemze, ubuzima bw'imwemu, ubuzima bwa business, ubuzima bwawe, ubuzima ugasanga uraturanye ukwihebura. Hanyuma y'ivyo nzogaruka. Umwami Yesu agarukeho kandi, Umwami Yesu agarukire. Haleluya. Hanyuma y'ivyo nongere nubaka urusago rwa Dawidi rwatemze. Urusago rwawe, ntabwo tukiriko turavuga Dawidi, urusago rwawe, akazi kawe, ubuzima bwawe bwatemze. Umwami Yesu aravuze ngo hanyuma y'ivyo nzogaruka, subire kandi nkubake, nongere nsanasane ahashize harwo, ndagira gute, ndaruhagarike ahashize harwo. Hari ubuzima urabona ubwo bwarashize, ukabona hano harashize. Nzosubira kandi. Oh haleluya. Ndarusane, hasubire kandi hubakike, hasubire kandi habe hazima. Imana iguhezagire cyane. Imana isubire kubake. Imana isubire kubake mu mwemu. Imana isubire kubake mu mubiri. Usubire kandi wubakike. Haleluya. Hanyuma y'ivyo nzosubira ngaruke. Ahasanyutse hago, ahasenye hago, nzosubira kandi aruhagarike. Imana isubire kandi iguhagarike. Imana isubire kandi iguhagarike. Amen. Imana isubire kandi iguhagarike bavandimwe. Mu gitabo cya Amos, igitabo cya Amos igice cy'Icyenda umurongo wa 11, igitabo cya Amos 9 umurongo wa 11, haravuga ngo kuri uwo munsi nzobya urusago rwa Dawidi rwatemze, nzibira ibihengeri byarwo. Haleluya. Hari ibihengeri byo bari biri mu buzima bwawe, ukabona ibihengeri mu bantu, ukabona ibihengeri mu rugo rwawe, ukabona ibihengeri mu kazi, ukabona ibihengeri. Oh haleluya. Dufite ibyizigiro, dufite Yesu asubira kandi akubaka umuntu. Nzozibira ibyo bihengeri byarwo, nongere nsanasana hashize harwo. Hari ahantu uri kurabona mu buzima bwawe harashize, harasambutse. Nzokongera sanasana hashize harwo, ndagubake rumere nk'uko rwahoze kera. Haleluya. Rumere nk'uko rwahoze kera. Umwami Yesu akusubira kubake. Umwami Yesu asubira kubake. Mungu ni yule. Umwami Yesu asubira kubake. Umwami Yesu asubira kubake.
ahashize hako nzosubira mwubake, nzosubira kumwubaka. Amen, amen, haleluya. Oh, ndamwubake rumere nk'uko rwahoze kera, rumere nk'uko rwahoze kera, rumere nk'uko rwahoze kera. Hari uko twahoze kera, hari uko wari uri kera, hari uko wari umeze kera. Haleluya. Hariho umwami aje gusubira kukubaka, hariho umwami asubira aje kukubaka. Yobu yigeze gusenga isengesho, ari mu bya bibazo. Yobu aravuga ngo wamana we ngicomba kaba kuko narindi mu gihe cyashize, mu gitara ry'Imana ryakira hejuru yanje. Yobu abwira Imana ngo nari amaguru y'abamugaye, nari umugabo w'apfakazi, nta muntu n'umwe waje kundirira mwami ngo atahe ntacyo muhaye, ngo umuntu wese wangana. Haleluya. Ngo nagera mu batware bagahaguruka ngo icomba kaba kuko narindi mu gihe cyashize. Hari igihe umuntu ashika mu buzima, ibihengeri bikaba mu buzima, bikaba mu bana, bikaba mu rugo, bikaba mu kazi, bikaba mu buzima, ariko dufite iziringiro bizima, dufite ijambo ryahumetswe, dufite ijambo ryahumetswe rirusha ayandi yose gukomera, dufite ijambo ryahumetswe rirusha ayandi yose gukomera. Amosi yavuze ngo haleluya, kuri uwo munsi nzozura urusago rwawe, nzozura inzu ya Dawidi rwatemze, zibiri ibihengeri byarwo, nongere ndarusanasane ahashize harwo, ahashize mu muryango wawe, ahashize hari ibihengeri, nzosubira ndarusanasane ahashize harwo, ndagwubake rumere nk'uko rwahoze kera, rumere nk'uko rwahoze kera. Hari uko rwahoze, rumere nk'uko rwahoze kera. Haleluya. Yesu mwana w'Imana, umwami asubira kubake. Rino jambo riguhagurutse usubire kandi wubakike. Haleluya. Mu gitabo cya Yeremiya haravuga ngo sifa kwa Yesu Masiya uyimidiwe milele. Yeremiya 31:4, 31:4. Muri Yeremiya haravuga ngo nzosubira kukubaka nawe uzoba wubakitse, nzosubira kukubaka nawe uzoba wubakitse. Imana isubire kubake, Imana isubire kandi yubake mu mpemu hawe, Imana isubire yubake umubiri wawe, Imana isubire yubake ubutunzi bwawe, Imana isubire kubake kandi uzokubakika. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Bavandimwe murage babwire Imana ishimwe yaduhaye ijambo ryayo, Imana ishimwe ijambo ryayo, Imana ishimwe ijambo ryayo, Imana ishimwe ubutunzi yaduhaye buri mu ijambo ryayo. Oh, Mungu ni yule uyimidiwe mukombozi wetu Yesu Kristo. Oh, haleluya. Oh, sifa kwa Mungu. Hanyuma y'ibyo, haleluya, nzosubira kubaka, nzosubira kukubaka nawe uzoba wubakitse, nawe uzoba wubakitse. Imana isubire kubake kandi uzoba wubakitse. Ahari ibihengeri mu buzima bwawe, Imana isubire kubake. Ahari haratemze, Imana isubire kubake. Haleluya. Ahari haratemze, yavuze Mose ngo ahari haratemze hago, ahari ibihengeri hago. Mose yavuze ngo nzosubira ndagubake, nongere sanasana hashize hago, ndaruhaguruke ndagubake rumere kuko rwahoze. Yeremiya yavuze ngo nzosubira kukubaka nawe uzoba wubakitse, nzosubira kukubaka nawe uzoba wubakitse. Ewe nkumi yo mu Bwisiraheli, uzosubira gushajisha udushako tw'ingoma, usohoke uvyinana n'abanezerewe, uzokubaka nawe uzoba wubakitse. Imana ikubake, Imana ikubake nawe uzoba wubakitse. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Ahashize hago nzosubira kandi, ahashize hago, ahashize hago, ahashize hago. Umuntu arashobora kuba mu buzima bwarashize, bwarasanyaguritse, bwarasenyaguritse, ubuzima bwasenyaguritse, ariko dufite ibyizigiro, dufite ijambo ry'umwami. Nzosubira kandi ngaruke, nzosubira kandi ngaruke ndagwagurutse, nzosubira kandi, nzosubira kandi. Umwami Yesu asubira agwagurutse, ahashize mu buzima bwawe hasubire kandi ihubake, ahashize mu mpemu hawe isubire kandi ihubake, iguhagurutse. Yobu yaravuze ngo nkamera nk'uko narindi mu gihe cyashize. Haleluya. Imana isubire igwagurutse ikagusengera. Data, turafite ijambo ryahumetse rirusha ayandi yose gukomera. Subira twubake Mana, subira twubake, subira twubake Papa. Haleluya. Hari ibihengeri mu buzima, hari ibihengeri mu miryango, hari ibihengeri mu tuzi, hari ibihengeri Mana. Ni wowe wenyine usura kutwubaka ukaduhagurutsa wa Mana we. Yeremiya yavuze ngo nzokubaka nawe uzoba wubakitse, abubatswe nawe bazabubakika mu by'ukuri. Utwubake nakwe zotwubakitse. Urakoze Mana, turakwiteze, turakwiteze Mana, turakwiteze, turiteze ku ijambo ryawe ryambara umubiri. Icubero garukire mu izina rya Kristo Yesu mwami wacu. Amen.